pones sal y pimienta. Entonces, y así nos vamos. Para ver que Scout, Lobato, Lobita son los más creativos. Listo, pues 1, 2, 3. A la orilla del río, Juanito llora, pum, catapum, chin, chin. Gori, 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 tilín, tin, tin. Nos paramos. Como quieran. A la orilla del río, gori, Juanito llora. Gori, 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 tilín, tin, tin. Del estilo confeti. A la orilla del río, Juanito llora, pum, catapum, chin, chin. Gori, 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 tilín, tin, tin. A la orilla del río, Juanito llora, pum, catapum, chin, chin. Gori, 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 tilín, tin, tin. A la orilla del río, Juanito llora, pum, catapum, chin, chin. Gori, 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 tilín, tin, tin. Todos a la orilla del río, Juanito llora, pum, catapum, chin, chin. Gori, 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 tilín, tin, tin. Ayúdale, Margarita. A la orilla del río, Juanito llora, pum, catapum, chin, chin. Gori, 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 tilín, tin, tin. A la orilla del río, Juanito llora, pum, catapum, chin, chin. Gori, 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 tilín, tin, tin. A la orilla del río, a la orilla del río, Polito llora, pum, catapum, chin, chin. Gori, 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 tin, tin, tin. Todos a la orilla del río, Juanito llora, pum, catapum, chin, chin. Gori, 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 tilín, tin, tin. A la orilla de la Merced, Juanito llora, pum, catapuas, gori, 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 me voy de aquí. A la orilla del río, hoy quien llora, pum, catapaz, pus, pus. Gori, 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 me voy de aquí. No se voy aquí. A la orilla del río, Juanito llora. Punto que tiene gori, gori. A la orilla del río, Juanito llora, pum, catapum, chin, chin. Gori, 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 tilín, tin, tin. A la orilla del río, Juanito llora, pum, catapum, chin, chin. Gori, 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 tilín, tin, tin. Y falta un pedacito que dice, ¿por qué llora Juanito? Y todos contestan, porque está vacía su cantimplora, pum, catapum, chin, chin. Gori, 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 tilín, tin, tin. ¿Por qué llora Juanito? Porque está vacía su cantimplora, pum, catapum, chin, chin. Gori, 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 tilín, tin, tin. Colmillo Rojo cierra sus presentaciones. Siempre listo. Bueno, pues por tercera vez. Nuestra última presentación es dedicado a Hati, que fue su cumpleaños, entonces más que una representación va a ser una virtud o cualidad que tiene que a todos nos gusta. Entonces yo empiezo, Hati es una gran persona. Es responsable. Es amable. Es ingenioso. A la pera, pera. Pera. A la pera, pera. Pera. Por el colmillo rojo. A la orilla del río, gatito llora, pum, catapum, chin, chin. Gori, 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 tilín, tin, tin. ¿Por qué llora Gati? Porque hicieron una muy bonita representación, pum, catapum, chin, chin. Gori, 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 tilín, tin, tin. Muy bien, continuamos con el colmillo azul y su última presentación.
H. Siempre listos, seguimos a nuestra última dramatización, que es dedicada también para Haki, que es un acróstico que contiene las letras nacionales, cada una tiene una virtud. H. Honorable. A. Astuto. T. Tolerable. H. Humilde. Y inalcanzable. Vamos a premiar al colmillo azul con un matemático triple. A la 1, a las 2 y a las 3. Mis hijos prácticamente esto es ha sido una sorpresa para mí, porque en una fogata en el cual pues venimos a todos a celebrar la alegría de ver cómo la luz del fuego llega hasta arriba, ilumina nuestras vidas, llega hasta el cielo donde nuestro Creador nos mira en este momento, porque esa llama está llegando arriba y esa alegría de sus corazones, en el cual con esas palabras que me llegaron muy adentro, porque la forma en que ustedes se expresan de mí, eso me da a mí de alegría, como decía anteriormente, porque me incita, me motiva a seguir trabajando, por el grupo 50, el cual me recibió hace 8 años, me recibieron después cuando me incorporé nuevamente al movimiento Scout. Me he sentido bastante bien con el grupo, he estado trabajando, estuve mucho tiempo trabajando en Venezuela a la par de ellos en la manada, de ahí se viene mi nombre de Haki, se quedó y ahí va a seguir el nombre de Haki hasta que termine mis días, hasta que el Señor me diga, bueno Haki, hasta aquí terminó el coronel, hay que ser otra persona, pero alguien tiene que seguir todavía con la remembranza, tendría que haber un Haki más adelante que ustedes, alguien más que trabaje siempre a la par de una abuela, que le dé toda la alegría, toda la información, toda esos informes que brindan a ustedes también, y esa felicidad que llevan a sus casas, pues cuando ustedes salen de cada actividad, se van contentos de que hemos gozado un poco, hemos jugado un poco, hemos aprendido algo, y lo que hemos aprendido, como decía José Manuel, y otro no decía, estamos aprendiendo para nosotros. No lo estamos aprendiendo en este momento, porque todos estamos creciendo, pero ya va a haber un momento en cuanto ustedes ya sean adultos y en determinado momento va a pasar un chispazo para decir, esto me recordó lo que decía José, esto me recordó lo que decía aquel, esto me recordó lo que hacíamos en las fogatas, esto me recordó lo que hacíamos en los campamentos. Sigamos con ese espíritu, no desmayemos y ayúdenos a nosotros también a seguir, porque si ustedes se mantienen alegres, más alegres vamos a estar nosotros. Siempre listos, siempre lo mejor. ¡Aladito, Hito! ¡Hito! ¡Aladito, Hito! ¡Hito! ¡Por Hati! ¡Cuidadito! Bueno, pues como toda ceremonia Scout decimos que debe ser solemne, sincera, sentida. Bueno, nosotros hemos estado acostumbrados a que las actividades del grupo 50 se caractericen porque una fogata esta siempre hay mucha gente. La pandemia nos trajo muchos cambios y realmente yo creo que si hubiesen habido 50 integrantes no hubiésemos venido a este campamento, ¿verdad? Porque nosotros sí queremos respetar siempre los protocolos que dicen que se trate de no conjuntar grupos de más de 20 personas. Y entonces como scouts tenemos que ser responsables.
fogata es una ceremonia scout donde en este caso podemos recibir mensajes, historias. Pues hoy nuestra fogata dedicada a Katy por su cumpleaños que recién pasó, y pues de una manera sencilla pero con mucho cariño, pues le hemos hecho su festejo, ¿verdad? Porque a las personas que queremos no es necesario hacer grandes protocolos, parrandas y cosas por el estilo para mostrarles el cariño. Con palabras sencillas, un mensaje, una llamada, decir me acordé de tu persona, ¿verdad? El scout debe ser agradecido. Así que ustedes nunca olviden los cumpleaños de sus seres queridos y de las personas que son sus amistades, sus amigos, familia. Si otros no se acuerdan de uno, no se recuerda, debe recordarse de las personas. Bueno, vamos a cerrar nuestra fogata. No sé, Luis, si querés darnos algún mensaje. En video. Sí, fíjense, hermanos Scouts, que nosotros hemos sostenido siempre que todos, así como ustedes, fuimos patojos, fuimos jóvenes y nos gustaban las fiestas, ¿verdad? Pero siendo Scouts, la verdadera fiesta del Scout pues es una fogata. Aquí es donde el Scout demuestra su alegría, su espíritu, y es donde demostramos la hermandad que debe existir dentro del movimiento Scout. Entonces mi mensaje es esto: mediante ustedes participen a través del movimiento Scout, van a ser más hermanos. Tal vez no de sangre, pero sí esa amistad va a perdurar hasta que, como dijo Guillermo, hasta que el Señor nos pida cuenta, ¿verdad? Entonces, mis felicitaciones, Scouts del 50, porque acuérdense que ¿qué fue lo que les dije cuando hicimos la fogata? La cocina, perdón, que el grupo 50 siempre se caracterizó por ser mejor. Entonces vamos a seguir siendo mejores. Por favor, ténganlo presente, siempre listo para servir. ¡Kifa! ¡Hey! ¡Kifa! ¡Hey! ¡Kifa, kifa, kifa! ¡Hey, hey, hey! Muy bien, nos vamos a poner de pie para cerrar nuestra fogata. Cuando nuestro jefe de tropa instruye a los scouts, apagan la fogata, el área debe quedar limpia, no debe quedar ni una cenicita de ser posible, y luego van a colocar 2 troncos así en cruz, ¿verdad? Como símbolo de que hay una fogata scout. Cualquier scout que pasa por ahí y solo mira los 2 tronquitos en cruz va a decir aquí hubo una fogata. Y más tarde o mañana, como esas cenicitas se van a esparcir posiblemente a los lados, bien apagada por supuesto, ¿verdad? Porque aquí hay bosque y una llamita de estas, un tizoncito de esos podría provocar un incendio, ¿verdad? Entonces como scouts tenemos que ser responsables. Y mañana pues en un ratito puede pasar alguien con una su bolsita y recoger un poquito de cenicita. Esa ceniza la guardan y cuando participen en otra fogata la depositan como señal de que ustedes resguardaron el espíritu de la fogata. Bueno, vamos a entonar la canción de despedida. Hoy vamos a hacer algo diferente. Vamos a entrelazarnos así, miren. Así. Cerremos el círculo. Nos acercamos. A ver, háganse. A modo de que les queden sus... No nos balanceamos porque en la tradición scout las que se balancean son las muchachas guías. Los caballeros nos podemos quedar en posición de descanso
y entonamos con mucho respeto la canción de despedida. Porque Perder las esperanzas de volverse a ver, porque perder las esperanzas si hay tanto querer. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el Señor. Pues el Señor que nos protege y nos va a bendecir, seguro que otra noche nos habrá de reunir. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el Señor. Con nuestras manos enlazadas en torno al calor, formemos esta noche un gran círculo de amor. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el Señor. No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto junto al fuego nos reunirá el Señor. voy a apretar acá y van pasando un apretón de antebrazo hasta que regrese acá, ahí ya no se toca. Pásalo, Dieguito, ahí. Pásalo, Dieguito. Apriéteme. Ahí apriétale el brazo. Hay que abrir ojos y oídos para no romper la mística de una actividad como esta. Vamos a iniciarla nuevamente. Esto lo que significa